Boozhoo, Niijii. This is Shakuru, and I'm about to do a long-awaited video. The content I got off of ojibwe.net, and that is a website created to help us learn Ojibwe. So I will be doing a few series where I'm on that website pressing the buttons so you can hear pronunciation of words. So that's what we're gonna start off with. Thank you for being a part of this journey. Chi-miigwech. Anishinaabe. Namadabi. Maazina'igan. Gaawiin. Maajtaadaa. Waabamaa. Epiichi. Giiwedin. Biindige. Ikido. Maawi. Aaniin. Biindigen. Googii. Opin. Anokii. Bagizo. Odena. Gon. Boozhoo. Nokiiyaan. Giigoonh. Bakade. Aniibiish. Gizheb. Michaamigami. Miigwech. Debwe. Biidoon. Wagaakwad. Giin. Waagosh. Ikwewak. Howa. Nahaaw. Jina. Onjibaa. Biingechi. Makizin. Amik. Miinan. Jiimaan. Miijim. Naanan. Opin. Baapi. Aasin. Wiiyaas. Aazhigan. Animosh. Tawak. Waabang. Bizindaw. Wiiyaw. Indayi. Ziibi. Zid. Aakozi. Zhaabonigan. Izhinikaazo. Biizh. Miskwaa. Ishpiming. Shtigwaan. Ishkode. Gayaashk. Wiimbaa. Aanind. Biinji-ayaaying. Nininj. Bangii. Waabang.